Bo iko nahardi chwng tabuk kaisa haino hai chwng norokno phunugwi tongo, ko bukhuk songni nogo ang sokpaikha phaiwi. Borok nok bwswk khoti wngkha, tamo wngkha, chwng tabuk kisa bo swnglainai salainai. Hwnkha khe iko bukhuk saka di nwng sai khnaridi ekdom nokbar phaimani. Obo nok hamya tadi se, obo nok sida sadar sumudro bosor khoti tiyari o dungte bisa hwnkhe ba sida chang jora mai rok sibaijak, bisina botor rok sibaijak. O nogo phaimani santi se kwrwikha kaham khe ma sorkar nok hwnkhe bo buino dalan manbai kho. Manna se rwngnangliya kwthar nok mankha ble hinse maya. Hwnkhe norok sorkar o nok rok wai bwswk mankha? Waisa o dam kom ni wai ni mankha ta, hai panda buikha maya diba. Buikha chwng bai ba baksa no wai ni rok manjak ble, baksa baksa wai tham kwrwi. Abo buji gwnang khe wai tham na phano manwi tongo jala. Hwnkhe norok khe waisa bai no, waisa ni mankho. Waisa wai ni mama bai se, age mankha bla hwnwi koi teka ni dam ni ha. Iko bukhuk nwng khe siya bisi burum burum ni nok kukjago na. Sida khe naitwi bai ko. Twi mamang, twi mamang iko tabo. Joto nok bum. Siya jala wngsuka na. Joto se bairanda kisi nok bising basang kisi. Mai rok sibai kha, som rok sibai kha. Som di ko som joto sibai kha twi kha. O moso rok kha to, mai ni som tongmani joto karaio je atka sa khai kha ba. Joto twi habwi khe ta khakra. Sa habwi mai twk mai bui song tongmani. Habwi paithok hwnkhe ang ba joto dot se tokha bere mari se kiwi. Boroni bui khai tongra si don hwnwi. Hai da. Khe tongkhe kubui se soito se abo. Kuchuk o nogo phai. Nahardi ko sida aphano, o kwrwi ja suka pura haino. Mami songwi tongmani o bukhuk sida atomsa basawi si nok bising kharma thangsi phu. Hwnkhe bo bo sida. Joyram, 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 Joyram. O Sri Krishna, Sri Krishna, Sri Ram, Sri Ram hwnwi se bwswk mankha, Joyram, Joy Hanuman, Joy no sa duniyani paithago, Joy bai kwbwino. Mwtai. Kisa mwthang jabo khe Joyram, Joyram, sida bimungno Joyram, Joyram. Kunjoro pham tangsuam nono aboni sida bimungno. Pethor khe omthai kakhe tobo joro tangsidi nono narkha joro phano nono thang jasidi. Kisa khairok jasidi omo hai khe tangsidi. Ang khe sara bosor de muthuk khe tongsinani. Ang bagwi sikai phai abo hai daily. O waisa phuru bahai no. Sida bimungno kuai swbai nok kisa. Achai! Uko kwlangwi thangwi nogo bukhukgwi kwlang thang tongkha. Aphuru bahai no bairanda kagwi sida nok swbaijak. Tabuk bahai no tini ala kun sini ang tongo. Brung brung. Chuki tola habwi tongo. Bukhuk sida alia kora somchai phaikha hwnkhe se bwkha kwlwi phai phu sida haino chuki tola se huijagwi ma tong phu sida haino. Ako, ako, nahari iko, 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 nahari ako nukha, nukha. Iko nahari logo logo se nahari iko. I, sai tongman se nahari kugwi phaikha. Uma logo logo se kugwi phaikha na kwlaiwi. Naisik naidi kwdong proman sadi na. Abo ta khna nai nai ka proman ni ko sobdo. Tum ka kok trau ka sikalai ka. Mayo.